Daw ba 6, daw kaji 6 kaw na 7 re ai re. Ndai lam hpe rai n tsun shi yang, ndai Roma laika hpe anhte shawng yu ra na hkawm nga. Ndai Roma laika hpe yu ai shaloi, Roma laika gaw ndai Saw Pawlu ka ai laika ni hta na galu dik htum laika langai re ngu hpe anhte mu lu ai. Kaga Saw Pawlu laika ka ai law law re, law law re kaw na, yu ai shaloi, kaga laika ni, kaga shangun ai laika ni, yawng hkra hte gaw kasa Pawlu ram gaw ndai Roma laika ram n galu ai, ngu ai hpe chye na lu ai. Dai hta sha n-ga, ndai Roma laika hpe yu ai shaloi, ndai Chyum laika a kanoi tsawmra mi, ndai systematic hkrat ai laika re ngu hpe anhte mu lu. Ndai hpe hti yu ai shaloi, kasa Pawlu sang lang ai lam ni yawng hkra hte gaw hkrak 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 rai na, shi matsun tawn da ai laika hpe dai ni anhte ndai Roma laika hta anhte mu lu ai re. Dai hta sha n-ga, ndai Roma laika hpe yu ai shaloi, kasa Pawlu a asak hkrung lam law law hpe ndai laika hta anhte mu lu ai. Kasa Pawlu a galai shai ai, n galai shai shi shaloi kaw na galai shai ai hpang de na asak hkrung lam hpe anhte ndai laika hta law law mu lu ai. Dai hte maren, Hkristan ni a teng jau wa galai shai ai asak hkrung lam, asak hkrung lam ningnan gaw kaning re ai ngu ai hpe, ndai Roma laika hta manu mana hkawm madun tawn da hpe anhte mu lu ai re. Dai hta sha n-ga, ndai Roma laika hpe yu ai shaloi, ndai anhte ga shaka dingsa lam ni hpe manu mana bai htawng madun tawn da ai hta sha n-ga, Roma ndai ga shaka ningnan hte ga shaka dingsa hpe atsawm sha e hkrak ai matut ya ai laika re ngu hpe anhte mu lu ai re. Grau nna gaw, hpa hpe shawng mu lu tai, ndai Roma laika hpe yu ai shaloi, ndai ga shaka dingsa kaw na, yubak mara lu ai Israela masha ni, Karai Kasang hte bai matut mahkai lu na matu, gara hku galaw ra ai, ngu ai lam ni anhte ga shaka dingsa hta law law anhte tsun tawn da hpe, dai ni ndai ga shaka dingsa kaw tsun ai lam ni hpe kasa Pawlu gaw hkrak Yesu Hkristu hte hpe shachyaw ai na lam tawn da re hpe anhte mu lu ai re. Ga shaka dingsa hta e, Israela ni mara galaw da sai, n san n seng ai lam ni hpe galaw tawn da sai nga yang, anhte hpa bai galaw ra ai, u ni sat ra ai, sai hpe anhte nat ra ai, sai hkaw ra ai, anhte yubak mara a matu u gaw sat hkrum ai, anhte yubak mara ni gaw dai u ntsa mara kaw na, u dai gaw anhte a matu si hkam ai lam re, ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Ndai gaw ga shaka dingsa hta mu lu ai lam. Rai timung, ga shaka ningnan hta kasa Pawlu gaw dai theology hpe bai la la ai hpe anhte mu lu ai. Yesu Hkristu, anhte yubak mara hte hpring chyat ai dai ni anhte a matu, Yesu Hkristu gaw si hkam ai, sai hkaw kau ya ai. Dai a marang e, mi yan na anhte ga shaka dingsa kaw anhte yu ai hte maren, u hpe sat kau nna hkungga jaw ngut ai hpang, anhte a yubak mara ni ma mat ai, mat mat ai, tsai mat ai, ngu ai ndai theology ndai gaw, ndai ga shaka ningnan Roma laika hta e bai sa nga ai. Yesu Hkristu gaw nang ngai anhte a matu, yubak mara matu hkungga tai ya ai, si hkam ya ai, sai hkaw ya ai marang e, dai ni anhte masha ningnan bai byin wa ai, ngu ai lam hpe, kasa Pawlu gaw ndai kaw, ga shaka ningnan kaw tsawmra mi bai wa shachya ya ai laika re, ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, ndai Roma laika daw ba 6 daw kaji 6 kaw na 7 hpe anhte dai ni yu yu ga. Myit, anhte n chye na ni gaw myit lai mat na se i? Daw kaji 6 kaw na 7 hpe anhte yu ai shaloi, si mat ai wa gaw yubak hta na lawt pru nga ai majaw, yubak a mayam anhte naw ndai nga su na, ngu nna yubak hkum gaw shaza kau ai hkum hkrum u ga she, anhte a bawng shing-yang dingsa gaw shi hte rau wudang hta jen da hkam ai hpe anhte chye nga ga ai. Dai ni anhte a yubak hkum ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hte shaza kau sai, machyi hkam kau sai, anhte a yubak yawng hkra hte hpe shatsai kau ya sai, ngu ai hpe anhte mu lu ai re. si mat ai shaza kau ai kaw na, bai hkrung rawt wa ai. Karai Kasang a chyeju a majaw, bai hkrung rawt wa ai. Dai ni nang ngai anhte mung, yubak mara kaw nna, bai lawt pru wa ai, asak hkrung lam ningnan de bai hkawm ra ai, ngu ai hpe dai ni anhte mu lu ai re. Dai majaw, Karai Kasang a Yesu hta masha ningnan tai ngu ai hpe dai ni anhte yu ai shaloi, anhte mu lu ai lam ni law law re ai hpe anhte dai ni matut na hpa ja mat wa na re ngu hpe ma shawng nnan kau hkrau nna saw shaga mayu ai hku re. Dai ni anhte mungga hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a mungga gaw pat zawn re ai ngu hpe anhte mu lu ai. Pat yu ai shaloi, dai ni nang ngai anhte yu ai shaloi, pat hpe yu ai shaloi, anhte hta n tsawm htap ai ni, i, anhte hta tara n tsawm ai ni, myi pai myi pawng su n tsawm ai ni, i, n su da ai ni, waikat n ja da ai ni, anhte la ni yang, hkam n pat, pat n yu na jen yang, hkam n ang taw nga ai zawn re ai ni. Mu mayu gaw, pat mungga, Karai Kasang a mungga hpe yu ai shaloi, ndai pat hte, pat zawt zawt nna anhte a asak hkrung lam hpe sharai la ra ai, ngu ai hpe anhte Yaku laika daw kaba 1, daw kaji 23 kaw na 25 hta anhte mu lu ai re. Pat, pat yu ai shaloi, anhte hkum anhte tsawm la ai, rai ra ai shara hkan de bai byeng la ai zawn, dai ni Karai Kasang a mungga hpe yu ai shaloi mung, anhte a asak hkrung lam n hkrit n hkrak ai ni hpe, dai ni nang ngai anhte sharai la ra ai, ngu ai hpe, Yaku laika daw kaba 1 daw kaji 23 na 25 hta anhte mu lu ai re. Dai hte maren, Luka laika daw kaba 8 daw kaji 11 hta e hpa baw lam hpe mu lu ai ta nga yang, dai ni anhte hkai tung, hkai tung hpe hkai hkai dat ai shaloi, hkai tung dai gaw, dai hkai tung jang nga ai n re. Aprut ni prut wa ai, hpun byin wa ai, kaba wa ai, anhte mai sha lang ai, masha yawng a matu rai wa ai, ngu hpe, dai lam du hkra anhte mu lu ai. Dai lam hpe ni tsun ai hte maren, Luka laika daw kaba 8 11 hta mu lu ai. Ngu mayu gaw, dai ni anhte a asak hkrung lam ningnan ngu ai hta, asak hkrung lam ningnan de sa mat wa ai process hpe yu ai shaloi, mi na hku hta rai nga ai hpe tsun ai n re, hkai tung mung mi na hku sha nga nga ai, n kaba wa ai lam hpe tsun ai n re, ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, Yesu Hkristu tsun ai asak hkrung lam ningnan ngu gaw, rawt kaba wa ai. Matut na, Hebre laika daw kaba 5 11 kaw na 14 kaw yu ai shaloi, ma chyangai zawn, chyu naw ayan hta chyu taw nga ai n re. Ma ni ya nta, ya nta yang, ma ni ya sa hkawng sum hpa naw chyu naw chyu nga ai n yang, shata ma hku laning mi ram nga yang gaw ta, chyu n chyu mat sai, shat sha wa sai. A dai hpang kaw na kaba wa ai, lani hte lani kaba wa ai, ndai lam hpe galai shai ai asak hkrung lam ningnan hpe tsun yu ai re. Dai majaw, kasa Pawlu hpe yu ai shaloi, kasa Pawlu a asak hkrung lam dingsa hpe yu ai shaloi, Hkristan ni hpe manu mana zingri sat ai, amyu myu zingri sat ai, rai timung, shi teng kaja wa galai shai ai shaloi, kaja wa Madu Yesu Hkristu a matu magam bungli galaw ai, masha law law a matu magam bungli galaw mat wa hpe, dai ni anhte kasa Pawlu a asak hkrung lam sa lam hpe yu ai shaloi, dai ni nang ngai anhte yawng hkra mu lu ai lam langai re ai hpe anhte ndai Chyum laika hta e anhte hpa ja la lu ai lam hpe anhte mu lu ai. Rau nna, ndai lam hpe yu ai shaloi, Luka laika daw kaba 15 daw kaji 11 kaw na 32 a lam rai nga ai, ndai lam hpe anhte tsun yang gaw, yawng hkra hte chye ai. Rai timung, ndai gaw ahkyak ai, ndai lam hpe yu ai shaloi, masha law law gaw, ningmu amyu myu hku nna tsun ai, rai timung, anhte ya da na de, ningmu masum hku nna, matut na, myit yu ga ngu nna, ndai Luka laika daw kaba 15, 11 kaw na 32, asak hkrung lam, asak hkrung lam ningnan gaw gara hku re ai ngu hpe, ndai gaw lachyum bang tawn da ai re. Ndai hpe, ndai mabyin hpe yu ai shaloi, gade a lam re gaw shayu ai ta? Hkum dai hkang e lu ai ni re ai anhte, Luka laika 15, 11 kaw na 32 hpe yu ai shaloi gaw, mat mat ai kasha a lam re ngu hpe anhte mu lu ai. Anhte grai galaw lai wa sai i, pyazat ni, sharin hpawng e gaw, pyazat ni galaw, pyau daw ta, man mat ai kasha, lam anhte grai galaw lai wa sai, anhte Hkristan ni hta, oh, Sunday school kaw na, dai ni anhte chye nga ai, ndai mawmwi ndai hpe anhte chye ai. Rai timung, dai kanan de anhte ndai kaw na, nambat hkawng masum hpe anhte tut na, n-gun la ga nna sawm jin yu hku re. Langai mi gaw hpa baw ta nga yang, man mat ai kasha wa, kawa la ra ai ja gumhpraw yawng hkra hte hpe la ngut ai hpang, pyaw ngut ai, len hkawm ngut ai, sha na matu hpa n nga mat ai du hkra shi hkawm sa ngut ai, hpang jahtum malu masha n nga ai, bu hpun sumra n nga mat ai, kyep din yin n lu mat ai, hpang jahtum shi wa hte rau rai na sha hku sha ra ai, ndan re ai lam, ndan re ai kaw nna, shi myit malai bai lu ai hpang, shi a sak hkrung lam ningnan hta kawa galaw ya ai lam hpe anhte bai yu ga. Nambat langai gaw, shi galai shai ngut ai hpang a sak hkrung lam ningnan hta e kawa gaw hpa baw galaw ya ta yang, reng htum ai hpun palawng hpe jahpun ya ai, ngu ai ndai hpe mu lu ai. Ndai reng htum ai hpun palawng hpe hpa na jahpun ya ai, ngu dai ni anhte myit yu ra ai re. Dai ni anhte tsun ai re, ai, madu kasha re ai gaw, hkrak ai hte jahpun ya hku le, nga na re. Langai mi gaw tsun ai mung amyu mi, langai mi myit yu ai mung, lam amyu myu gaw rai na re. Rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu tsun yu ai, reng htum ai hpun palawng jahpun ai, ndai reng htum ai ngu gaw, hpa baw ta, manu n hpu ai, hpu ai, grai hpu ai, reng htum ai hpun palawng ningnan re ai, hpu ai, ngu ai ndai palawng hpe jahpun ya ai ngu ai ndai lachyum gaw, Satan a kashu kasha tai ai kaw na, Satan a kashu kasha tai ai shaloi, nang ngai anhte a sak hkrung lam gaw, ga hku na, manu n dan ai, pa manu n nga ai, Satan a kashu kasha tai ai, Satan a lam hkan nang ai shaloi, anhte a sak hkrung lam gaw manu n dan ai ngu hpe anhte mu lu ai. Rai timung, palawng ningnan hpe jahpun kau ya gaw, anhte a sak hkrung lam gaw manu dan wa ai, Karai Kasang hte rau bai sak hkrung hkawm sa wa ai, Karai Kasang a shingnyip shingawng hku hta e kalang bai shang wa ai, ngu ai lam lachyum re ai hpe anhte ndai kaw mu lu ai re. Dai re majaw, dai ni nang ngai anhte a sak hkrung lam hpe yu ai shaloi, mi sak hkrung lam dingsa, manu n dan ai, dai ni anhte sak hkrung lam ningnan rai wa shaloi, dai ni anhte a hkawm sa ai lam gaw manu dan ai hku hkawm sa nga ai kun? Dai ni anhte myit yu ra ai lam re. Nambat lahkawng gaw, wa ai shaloi, palawng ningnan jahpun ya ai, dai ngut ai hpang, kawa gaw ta chyawp naw shachyawp ya ai, masat ya ai, dai yin sha re, ngu ai hpe masat ya ai lam, ndai kata, shi a, shi kasha, shinggan sha galai shai hte, teng jang wa, kata kaw nan nan, wa e, na kata kaw ngai, e, sahte sha hku mi nga, nga, bungli galaw hku, shangai ya rit ngu ai gaw, loi n rai nga. Teng jang wa galai shai ai lam, e hpe masat ya ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, masat ai lam mung gaw, Karai Kasang a kasha, nye a kasha naw re ai mung hpe masat ya ai, ta chyawp, chyawp ya ai lam re. Dai ni nang ngai anhte hpe Karai Kasang masat ya sai. Madu Yesu Hkristu si hkam ai kaw na bai hkrung lawt wa ai hpang, nanhte gaw nye a kasha rai sai mung masat tawn da ya sai. Anhte a yubak mara ni yawng raw dat ya sai. Rai timung, anhte a sak hkrung hkawm sa lam gaw, Karai Kasang masat ya ai hku naw rai nga ai kun? Madu Yesu Hkristu tsun ai hku naw rai nga ai kun? Ngu ai ndai lam anhte nambat hkawng hku na myit yu ra ai lam re. Nambat masum hku nna gaw, shi a sak hkrung lam masat ya ngut ai hpang, shi hkawm sa ai lam, ningkam shagu gaw ningnan rai wa ai, ningnan rai wa u ga, ngu nna masat ya ai lam re hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, hkawm ai lam shagu hta e, sak hkrung lam ningnan hte hkawm sa lu na matu gaw, hpa baw ya ta yang, hkret htap ai shadin ya ai, ngu ga anhte mu lu ai re. Kyep htap htap ya ai, ndai kyep htap gaw, dai ni anhte hta n lu n na ahkyak ai lam re ngu ga anhte mu lu Nhkyung ta hta e anhte hpe kashung ai kaw nan makawp maga ya ai, ju ju ai shara hkan de anhte a lagaw hkawng sa ai lam hpe makawp maga ya ai hta sha n ga, anhte a kaja ai hte hkawng sa na, Karai Kasang a matu kabu gara shiga hkaw tsun na matu woi hkawm sa mu gaw ta, anhte lagaw kyepdin ni rai nga. Ndai hta n lawm yang anhte gara hkaw mung lu byin wa na lam n re ngu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, dai ni ndai masum ndai sak hkrung nang ningnan hta ra ai lam masum gaw ndai rai nga. Dai hte maren, Madu Yesu Hkristu hkye hkrang lam jaw ai, yubak mara kaw na hkye shadaw ai lam law law hta na, langai mi gaw kaw ta nga yang, dai ni anhte hpe nsin kaw na nhtoi de shapu wa ai, nsin kaw n lu nna, matsat jahpat, n hkru n shawp re kaw nna, ninghtoi de lu shapu wa ai lam re. Ndai hpe anhte a tengman ai myit hte hkawm sa ra ai re, ngu hpe anhte mu lu ai re. N chyoi pra ai kaw na, nambat lahkawng hku na gaw, n chyoi pra ai kaw na, chyoi pra ai de woi hkawm sa shangun ai lam re. Ndai n chyoi pra kaw na, chyoi pra ai de woi hkawm sa ai aten hta e, dai ni anhte hta ra nga ai lam ni gaw kaw ta nga yang, anhte hkawm sa nga ai aten hta e, dai ni anhte shagrit kau ra ai. Dai ni anhte a hkawm sa ai lam gaw, ya, ngai ma myit, ngai ma ndai mungga ndai hpe yu ai shaloi ngai ma n gun da ai. Dai ni ngai hkawm sa nga ai gaw, nye a matu sha naw rai nga ai, ngu hpe ngai mu lu ai. Masha law law a matu n rai taw nga ai hpe ngai mu lu ai re. Ndai lam ni anhte a galai shai ra ai lam ni, n chyoi pra ai kaw na, dai ni anhte chyoi pra ai de du wa shaloi, hkawm sa ra ai lam gaw, masha law law a matu rai ra ai ngu hpe anhte mu lu ai. Yesu Hkristu hkawm sa mat wa ai hpe yu yang, shi a matu hkawm sa ai lam n lawm ai hpe anhte mu lu. Masha law law a matu shi galaw mat wa ai, tsawra myit madun mat wa ai, ngu ai hpe, dai ni anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte n chyoi pra ai kaw na chyoi pra ai de hkawm sa wa shaloi, dai ni nang ngai anhte a sak hkrung hkawm sa lam gaw, nye a matu naw rai nga ai i? O, kaji htum ni a matu rai nga ai ni? Dai ni anhte alu kungdawn da ai kaji htum ni a matu re, tsin-yam hkrum nga ai dai ni anhte hpunau ni kaji htum ai ni a matu re, dai ni anhte bang shaja ra nga ai. Rum rang, masha law law a matu dai ni anhte galaw ra nga ai. Dai hte maren, dai majaw anhte nawku hpung ni mung dai ning gaw, dai hpe myit shapraw. Dai ni anhte nawku hpung gaw masha law law a matu rai u ga, ngu ai lam hte rai wa hpe anhte mu lu ai re. Ramma ni mung, ramma ni mung, alu sumpu ni galaw rai na, tsin-yam de hkrum na matu, masha law law kaji htum ni hpe hkrum ai. Dai majaw anhte Chyum laika hta tsun ai i, Mahte laika daw ba 25, 40 hta, dai Chyum laika dai alu sumpu kaw ma ngai nga tawn da. Ndai kaji htum ni hpe hkrum ai gaw, ngai hpe hkrum ai hte maren sha re, ngai hpe galaw ai hte maren sha re nga. Yesu tsun na hte maren, dai ni anhte law law galaw ra ai, ramma ni galaw ai, dai ni anhte nawku hpung hku na galaw, ndai magam hpung ni hta dai ni anhte shang lawm ra nga ai, ngu hpe ma saw dajin yu ai hku re. Dai hta sha n-ga, ndai anhte hkawm sa ai, sak hkrung hkawm sa ai lam ndai gaw, dinghta nga a matu n re. Dai ni anhte galai shai nna hkawm sa mat wa ai, sak hkrung hkawm sa lam ningnan, mi na anhte hpe yu yang dai, mat mat ai ma hpe yu ai shaloi, aw, dinghta ga a matu myit ai lam nau n nga hpe anhte mu lu ai. Ndai mungkan ga hta e hkawm sa nga ai ten hta, manu dan ai sak hkrung hkawm sa lam rai ra ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Anhte gaw, anhte nawku hpung ni law law chye byin ai, kalang lang rai yang, ndai mungkan a matu gaw hpa n ra ai, nga dan nga chye tsun ai. Dai hte dai majaw na Chyum laika hta tsun tawn da ai. Lamu tang hta Karai Kasang myit dik ai zawn, ga ntsa e mung dik dik u ga law, ngu ai ndai ga si ndai gaw dai rai nga. Lamu ntsa hta myit dik nga ra na zawn, dai ni anhte nga nga ai ga ntsa hta ma Karai Kasang myit dik ai lam nga ra ai hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang myit dik ai lam, sak hkrung lam ningnan gaw a baw rai ta? Dai ni anhte nga ai ten hta masha law law a matu anhte sak hkrung hkawm sa ra ai, masha law law hpe anhte galaw ra ai, daw jawm ra ai lam hte, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam ningnan gaw, nhtoi htoi ai, nsin kaw n hkawm nga ai sha, nhtoi de hkawm nna, masha ni dai ni anhte a nhtoi hpe lu la let, chye na wa lu ai, galai shai wa lu ai de rai wa ra ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Dai ni yang she, anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw, myit na jahpun ya ai, reng htum ai, palawng ningnan, manu dan ai asak hkrung hkawm sa lam ningnan rai na re, ngu ai hpe, machyi mi n-gun jaw mi ai hku re. Dai re ai majaw gaw, anhte a asak hkrung lam ningnan hta, anhte nang rai nga ma sai, chyip chyip rai nga ga, ngu ai. Madu Yesu Hkristu yu wa na aten hta e, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw chyip chyip rai nga ra ai. Ndai chyip chyip rai nga ra ai hta, anhte a hkawm sa nga ai ningnan shagu gaw, ningnan rai na, dingsa na, alum la, alum la la re, n re ai sha, dingsa gaw lai mat wa sai. Dai kaw na, anhte hkawm ai ningnan shagu hta e, masha law law a matu hte, kaji htum ni a matu hte, Karai Kasang a hpung shingkang dan hpung ai, nhtoi htoi ai asak hkrung lam, manu dan ai asak hkrung lam rai ra ai, ngu ai hpe, machyi mi n-gun jaw ai, n-gun ma jaw ai, ngai ma n-gun la ai, ndai lam hpe yu ai shaloi ngai ma n-gun lu ai. Rai, sharai ra ai lam ni, nye hkum hpe ngai, ngai lu sharai la na ra ai lam ni ma, ndai mungga hta ngai rai lu la ai re hpe ma, sakse hkam lu ai hku re, yawng a ntsa hta e, Karai Kasang grau nna shaman ya u ga, dai majaw, Roma laika 6 hte 6 kaw na 7 hpe kalang bai hti na nngai. Si mat ai wa gaw yubak hta na lawt pru nga ai majaw, yubak a mayam anhte naw n tai nga sa nga, ngu nna yubak hkum gaw shaza kau ai hkrum u ga she, anhte a gawng shingnyam dingsa gaw shi hte rau wudang hta jen da hkam ai hpe anhte chye nga ga ai, ngu ai ndai lam hpe anhte galoi mung adum nga let, anhte asak hkawm sa lam ningnan hta e matut na hkawm sa ga, ngu nna machyi mi n-gun jaw mayu ai hku re. Chyeju kaba sai.